Kipa jong um in, kipah lam jong um in na. Amasan, muntina um ka ngailut ka nam mipite ho jouse nabonchauvin ka ngailut nau chibai kahin bol uve. Chukit le, tulai tah a eiho society sunga viral mama jing, chule eiho Kuki sunga nam ngailu tah Sir Santosh toh kihoulim thei dinga phat mantam tah ihin peh jeh in Sir, nachunga kipa thu kahin sei e. Question answer a ina lut masang hin Sir, nangma introduce, viewer ho henga na kiphonna nahin nei thei ding ham? Kiphonna ti dan chu kamin or background? Kiphonna ti dan chu abom goma hita chu introduce na. Hoilai muna na um ham, insung mi ijat nahiu ham, ti chu chomcha viewer ho hin jong ahet nom ding u ahin na, Sir. Kei, kamin atamjo in ahetchen nom mama in, eimi min a ipi ham ati pen chu aha boinau khat ahin na. Kuki min a kamin chu ahile, Letkholun ahin. Chuchu kanu lamkai a hitan, kapa lamkai a sei dinga chu Santosh chu kahin na. Santosh umji chu ahile happy joy tina ahin. Imin toh kitoh a chu kipah jou jing kei lou maithei. Ahivanga chu, kei jong best kitry tho ahin, imin toh kitoh na dinga chu. Hinkho chu itobang genthei nan, nop ni kitoh jongle, imin umdan a chu joy hi jing kei ngai ti tobang khat na. Ahin, kanu le kapa hi ahin hadoh lheh uvin, aum hon tapon na. Nu le pa um tapon, chuteng le sopi hi kei puma ka u pasal khat toh, numei ni aum in na. Chule chu aneo pen kahin, vangset umtah in, ka u pasal le ka u numei atah pen teni aum tapon. Chule ka upa chate ho chu, aneo a kona kahin vetkol ahin. Tua hi chapang class 10 sim khat aumin khat in ji anei tan na. Chuchu hi jing e, chomlam pen a. Ka kho chu Tuilaphai ahin, ka chenna kho na. Tuilaphai ahin, Henglep constituency ahin, Tipaimukh lam, Tipaimukh road lang ahi. Chule tu le tua ka umna hi hile, Khomoi a rent, house rent a um kahin, fast food ka hon jeh hin, insung ho management jouse ana kibol jeh in na. Ama background introduce chomcha hichan chu hung hi intin, Sir, tuchung Meitei gal a hin, na pohnatna dan ho, ahilouva ahile, na panlah dan ho, nangma in jong YouTube mangcha in nahin sei in na. Hiche ho jouse chu akiven ahile, akipuna mama jingin, eiho te hi, isung Meitei gal a hi ipankhom thu hin eiho hi tahtah a kingailutna pa hi ilungthim sung uva um nailou. Hiche tobang topic mangcha nahin sei pa chu mitin lungthim atoh kha ding katahsan in na, Sir. Nang jong, na panna thei chan, na pan, na lah dan ho, ahilouleh mun chom chom a, angaicha jouse, sumang hihen lang, ipi hihen lang hijongle, amu hihen lang, ipi lampang hijongle, na panlah dan ho hi loupi akisa in, hijeh a chu tuni nikho a hi nang toh hin kihoulim ding hi kahin gon ahi in na. Chukit le nangin jong thuphalou hila, kineosah tah a, imacha hi hijongleng, noppina pa ho nahin nei hi kangaito na hile, kei jong kipah lou thei kahipon, na chunga kipa thu kahin sei hichan chu hung hin tin, question answer langa nalut kit hitin na, Sir. Chu, eiho, nam mipite hon jong, doh nom, sei nom, ahilouva le nanga kona hetbe nomna tampi hi question a hi um ahi jeh in, hiche question langa hin ana focus ta hite o. Question number 1 a hin, Linjasei Kipgen, jan nilhah dunga alunggel aseina a chun, kalung adamin kakipapi lheh jingin, hijeh chun subscribe kabolpeh chet jingin ahi, ati e. Aum mong mong e. Thangcha Sitlhou, jinei in lang cha nei le chun, nachapa in napa min ahin lo ding ahin, nachapa min chu ipi nasah dem? Mi gon chu mipha nahin, midanga kona seisetna ho najah ji tengle nathilpha bol nakisih ji em? Question number 1 a chun, ji nei in lang cha nei le chun, nachapa in napa min ahin lo ding ahin, nachapa min chu ipi nasah dem ati ahi, sir. Kapa min chu ahile, Mani ahin, hijongle, hilanga, eiho langa ahung potdoh a kona hin, Lal ahap be pi uvin na. Manilal kisoh ahitai. Manilal, cha nei leng kapa min alo ding hile, Manilal Lalminthang kati ding. Minthang tah ana. Henge. Simdoh ding kati le hian. Henge sir, kipah behseh ne. Question number 2 na chun, mi gunchu mipha nahin, midang a kona seisetna ho najah ji teng le nathilpha bol nakisih ji em? Hiche chu mihem jouse lungngaitona a um ding mong ahin, thil kiti chu ilunggel lou lam tah a ache teng le alunglen pen pa chu dop anei tei ding katahsan in na. Henge, henge, adih e. Ahivangin, mati lom lom a kei chu, thilpha bol neocha cha kibol jeh jeh hin, lentah jong kibol jou poi. Hitia koima soisel dingin jong imacha a face nai poi, tuchan a vang, thilpha ti ding ham kathilbol ho hi neocha cha hi ahi jeh hin, against jong kamu nai poi na, positive ngen ahi nalai in, imacha asin jong kagel deh poi. Henge, mihem hina dol a chu thisan pu a hing nalai hiuvin. Thilpha khat mi chunga iga bol a, seisetna kimu teng le, mihem hina a chu kisihna chang jong chu hung um thei ahi ana sir. Hiche pa hi. Hijongle, nang jong le thilpha bolna bol jom jing in lang, Pathen in phattheina hin boh in tin, tu sanga hoijo le phajo in, thilpha hin bol jom jing in. O sir. Okay, thank you. Question aban na che kit in tin, Joshua Singson, isopi pau hi nam angailut dan a kamu in, YouTube channel in jong asei tah jeh chun, ama a kona tulai khangthah hon jong nam ngailut ji ahin het be di ikinem uve. Tahchapa kisonpi nom in kahin kipapi uve. Hiche chu question umlou na. Hiche pachatna thu ahin sei ahi. Appreciation na. Kipa um, kipa um. Question aban na che kit in tin, Minthalhun. Kei doh nom chu ahile, amel hi eiho kiti jongle, Kuki mi toh akilo lou jeh in, chule amin hi ita Santosh akisah ham het nom um e. Ajo a kasei chu na, kapao dan le kamel chu dual sim itiu tabang chu hita chu kei hi na. Akikop, akihi ta jeh hin imin jong hi ni kinei mong hi in. Chijeh a chu in hetthem diu kanom in. Lang khat a jo kasei ba chu bul a kasei a chu khat chu kanu lamkai a min ahi in khat chu kapa lamkai a min kanei ahi e, ti chu ahi e. Ahivangin certificate ho a bon a Kuki min a kanei ahi e. Lethullun bou um ahi in, Santosh vang chu um poi. Henge, akichehset jing in sir. Hichu mi tampi boina, mi tampi lung-op kaina nahin suhphal jeh in nachunga kipa thu kahin sei e. Question aban na che kit ta hite. Boilen Manlun, Kuki nampi nangailutna ajeh chomcha hin sei o. Nampi nangailutna le na support jal in kipa thu kahin sei e. Kuki nam hi ipi jeh a kingailu ham iti ahile, chomcha na. Henge. Sei ding kiti le chu tampi sei ding um e hijongle, hitia video dan diu a hin sim ding hi jeh uvin gamtin leitin seina thei jong chu hisam poi, point, point a ina sei jo diu ti hi, himai ding dan ahitan. Kuki kangailutna hi, ihina chu ikingailut le ipi kingailu ding ham na. Ei le ei ikingailut lou a, example a, ei le ei ikisupport lou le kon eihung support ding ham ti chu ahi pen in number one a. Kuki kangailutna hi, adang khat kit chu hi ahile, naochaga tabang ihiu chu. Lungset um nam mite, akituh theilou te, ahilou ahile, kijatona umlou ti tau te na. alen ding kichu te ihi jiji uva hi. Ilhunna diu jong kilhung thei lou, hiche jeh tahtah hi lungset um lam ihiuve ti chu. Chomlam pen a kasei thei hinte. Henge. Eiho hi nasei tan, alen ding kichu te, lamkai ding kichu te. Humpi meiya gapan sanga chu mengcha lubuh ham khat na pan ding thanom te ihiuve na. Hiche jeh a hi tuni chan geiya hi ikiledoh theilou ahin. Kuki thusim pa hi abul a pat aleh chan kisei ding hen lang hile tuni nikho a hi YouTube a hi ihin post doh jou lou ding ahi jeh in hichan chu ana hisah tau hitin, kipa um lheh jingin sir. Question aban a che kit hitin. Eimi Media, tuni a kin nakoma kahin doh nom chu, kahin sei nom chu ahile, imadang ahipon, YouTube a nahin thusei chu abonin kana ngaijin, Kuki chate sunga jong mi khat le ni in, eng alou a, nahin houna ho jeh in, lungset tah in, ana phamo hih in, tin kahin teme. Ajeh chu mi jouse kibang lou ahin, khat le ni nahetthem lou chu, mabana jong hung um jing maithei nalai ahi jeh in, lunglen tah in hung pang in lang, hung damsel in, ati e sir. Nge, kakipah e. Cha chu sei ding umlou na. Donbut ding umlou na. Henge, ana lungneo hih in. Ajeh chu eiho. Kipa um e, kipa um e. Ahin sei hih in. Question aban a che pei kit hitin, Seiminthang Haokip Official. Single fight dia nei ngam am? Aman jong anopna a, tot le tah toh gom a, ham totna hi ahin sei ahi in na. Nge, nge. Thupi behseh poi. Kingap jongle, kimuto ngap lou ding ana. Nge. Hichu, hichan chan hitan tin. Question joh aban a che kit ta hitin, Kimneilam Haokip. U Lun, nadam dam hinam, lunghal aume, naloipa Momon kahi e. College ikai lai u chu, geldoh aume, naphat phat hinam. Najinei hitam. Momon, Bible student, Bible College a kaloi ho hin maithei hin tin na. Kadam in Mon, ji vang chu kanei nai poi o. Kipa um e nei geldoh. Question aban a che kit hitin, napen a pat hung vom mong nahim, bro Santosh, bro Black Diamond, ati. Wow. Black Diamond na. Thank you, thank you. Henge, ajo langa question a chun ana lelut kit hitin. Ajon jong nana seiyin, nang hi Bible hi nana sim kha ham, nahin sei jep in na. Hiche chomcha nana sim ahile, hoilai muna nana sim ham, hiche pa chu viewer ho henga hi, nam mipite henga nan themkhat explain nan bol thei ding ham, sir? 2013 a chun Discipleship Theological Seminary, Sabung a na, Lamka Sabung a hin kana kai in, BTh, 3 years course ahi in, 2015 a kachai in, 16 a graduation kana lai. Henge, kipa mong mong e na. Bible lhagao lama jong kineppi um tah, tahsa lama kisonpi um tah, lekha lama jong hi kihet khel louva ahile, teacher a na pan hile kilom in na, sir. Hichun ama, pang vel bole. Sir pa hi mo mi mai mai ahipoi. Chukit le tun jong fast food hon ahong e ti thu kahe in, kaja in. Hijeh chun hiche fast food nahon na mun hi hoilai ham, hoilai location mun hoilai ham. Hijeh chu kala a, i video hin ve ho hin kala a khat le ni ahung nom um ahile, hiche detail diuva hi themkhat nahin seipeh thei ding ham? Tulai tah a kahon na mun chu hi ahile, Tuibong, Samaritan opposite, na, Samaritan Hospital opposite lah khu ahi e. Henge. Hilai mun a khu fast food a khu ipi ipi mu thei ham, item hi themkhat nahin sei thei ham, sir? Lhangpi a eiho lah a, ache dom pen, fried rice, chow mein ti ho na. Ahi in. Fast food item, bailam tah a ga neh vang vei thei na, gilkel pet a burger ti ho. Henge. Kipa um in Sir Santosh hi, apon thom mama jing in bol lou, ima ana nei tapon na, Bible college jong ana kai in, teacher jong ahi in, tun fast food ahong kit in. Ngaito ahile ama jong hiche keu hilouvin nampi ngailu tah mi khat jong ahi jeh in, hiche video hin ve ho jouse, in langa um isopite ho jouse ahi thei ahile, eiho kah a khat le khat kingailut kitosotna jal in ama fast food hi ana jon u hitin, ikithopi na hina pen u chu henge, sum le pai dong khom u hitin kithopi u te iti u hipoi na. Hichu aman jong kihinsona dinga hiche fast food ahi, abol ahi jeh in, ahi thei ahile mun dang dang, kol le vai ho lah a iche sang uvin, ijot sang uvin, Sir Santosh, ama kom hi ana jon cheh u hite tia kahin tepna kahin nei u ahi e. Question langa ana lut kit ta hitin, Alex, Kuki nungah ho hi ji dinga nadei em, nakichenpi nom em? Ji dinga chu dei, chu dei mama jing na. Hibang i Kuki sa a Kuki dei lou le koi kidei ding ham na. Henge. Ahinge. Hichan chu hung hin tin. Question langa ana lut kit tin, Ayush akiti in. Santosh bei, esan eti ho khat, ahingin man le chun navei li ngap chan nadem, ati e. Gim nai kit tai na. En kiveili hi jong le, veili te dim ding he chuvang chu. Lungneo pou te, aveisa he na. Benjamin Haokip, jinei le chun koi jat mi nakipui ding ham, love from Eastern Kukiland. Eiho a ho mama tiu te. Henge. Veilam pen na. Question ache kit hitin, Gouji, bu neh nahat nem, ahilou le nahat mo em? Masanga chu bu neh pum ha kahat lou tua hi neo khat. Lungthim jong ipi ham, anop dom teng le, an jong hi lut jing ahi na. Tulai tah hi ka neh hat lai tah hi. Atamjo vang kahat poi na. Tulai tah hi present situation a vang hi kahat lai tah hi. An kadu e. Henge, sir pan asei in, ilungthim akipa teng le hin, ipi ham, mi jouse thanopna jong akinei thei in, itha jong hi ahat jin, ilungthim achol teng le, itha jong hi ama macham hin tin alhasam ji in na. Hijeh chun sir pa hi tulai tah hi bu neh ahat lai tah hi e, Gouji. Chukit le question aban ache kit hitin, hiche chu chun hung kirelated ding ahi na. Ipi jeh a kahin doh ham. Hiche question toh chun anoiya hi hung neocha connection ahin nei ding ahin. Kuki akiti in, aman ahin doh chu ahile, dongma nanei hitam ati e. Dongma kanei e. Henge. Tulai tah hi, sir pa hin dongma kipana thah anei jeh a hi tulai tah hi bu neh ahat lai tah hi e na. Ane ti tau ta na. Henge, hiche a tulai tah hi bu neh ahat ahi e. Aban question ache kit hitin, Kuki 295. Favorite song and favorite actor and actress, Kuki. Ti chu actor, actress, favorite song ti chu gospel or love song or any na, ani alang, agom gom. Okay, okay, okay. Ei context a bou an thu sei u te na. Favorite song chu hile, gospel song ahin, hi leiset gentheina gam ahin ti ahin. Love song ahin kajal jan mangin ti kho ahin na. Nu Lamkholeng in asa. Ajole actor, actress ho hi, eiho lah a hi, hiti tah a mention thei dia kamu chu ahile, actor ahin Pauline Kom ahin, chuteng le actress ahin Chingboi Hangmi ahi. Henge. Explain vang kibol le sao va kit den na. A question dungjui a chu kahin reply jing hi e. Henge, kichen sat jingin, tun question chu aban a che kit u hitin, Haominlun Lhouvum. Santosh bei, tunia pat na hi namin Galngam nahi ding ahitai, ti chu kahin phondoh ahi. Wow. Nasa tai. Lamboi Lamboi, Lamboi. Sopi Santosh Haokip, kan kinepin kan ngaisang e. Kuki nam a din, lamkai khat din hung kisep teitei jo, ti. Pathen alung alhai le thil jouse ahi mo poi na. Henge. Kipa um e. Ga sei jing ding jong Bible in jong imu uvin na. Tua, ipu Mosi jong hi mi banga thusei theilou, example kei tabang hung hi mai thei hi na. Thusei theilou, lasa theilou ahin, hinlah Pathen alunglhai jeh in Pathen in anam mipite ho, galmite ho a konin puidoh in aga mangcha in, lei le kam ho amangcha in na, chihna thepna ape in. Hiche tabanga chu Sir Santosh jong hi Pathen in pha asah ahile eiho nikho khat teng le Kukite lah a dinga Prime Minister jong hung hi mo lou ahi na. Hijeh chun Sir Santosh jong hi Pathen in amalampi a phatthei hin boh intin, nampi a dingin khompi khat hung hite hen ti chu achomlam tah a tilkhounau ahi e. Iris Haokip. Sopipa, Kukite toh kigoijopna nana hi kha hi nakisih ji thou em? Chule kisih jong kisih ji thou nate o. Akisih lou koima um ponte, ajeh chu nam lamkai, hou lamkai, haosa upa, mipi sentiment he koima umlou lah ahi. Nalunggel khat hin sei o, ipi ti mipin pan le leu hen, mipin vaihomna aum thei dem? Kipa um e na, tua ahin sei chu. Khatvei kum kum le. Phatah a ilamjang teng ule hin. Imacha hi akigel poi. Te chau tah a hung um teng ule hin. Ilunggel uva hi khatvei vei le hin na. Frankly speaking a chu na kisa ji tho. Kisih um e ti chu kiseidoh gu ji ahin. Ahivang, koima jah a vang kisei khalou ahi na. Ilunggel a vang chu apot ji e ti chu thengsel a kasei ngam ahi, kahin seidoh ahin. Media a kimu ding ahitan, ipi hijongle, chuvang chu khatvei vei kum le, mihem hin a ilunggel vang chu akilang ji e ti chu na. Ahin ipi hijongle, thil jouse hi igel tup chet ahile hin. Hiti dinga hi Pathen thilsem, Pathen thilgon, ihina lai jeh uvin, ipi hijongle, ithuh hat popo le vang chun, nikho khat teng le vang kipana nikho hung tho nante ti chu. Kinepna chu kinei jing tho nalai hi. Aban question chu ipi tai? Hou lamkai, haosa upa, mipi sentiment hethei koima inei pouve ti e, sir. Chule, hiche ho chung chuna hi nangin ipi ngaidan nanei em ti. Mipi ho hi ipi ti hin pan la khom leu hen, mipi pan la leu hen, mipi vaihomna aum thei dem? Hichepa vang hi, kisei jongle lamkai ho, ilamkai chu ilamkai ahin. Lamkai ho ma ding jong chu kisei, lamkai ho ma ding jong chu kisei. Hiche question ahin bol got pa chu, seilou mi jong hetauvin na. Eiho hi, eiho te hi, thengtah sei ding chun hi, nge hiche video hin via, nam sepai, ahilouva le lamkai ho, ijat ham khat um mai thei u hi. Thengtah sei dinga chu, lamkai hon nopmo nasa pou tin, nam sepai hon nopmo nasa pou tin. Eiho te hi, eiho le eiho chunga bou hat mite ihiuve na. Galmite chunga hi, ipi ti sei ding ham, kelngoi tabang ihiuve na. Hiche jeh hin, thudih pa hi koimachan asei ngam lou ahitai tulai a hi. Media mai a hadih ahi. Hiche pa hi ahithei ahile, nam sepai, lamkai, ja um tahtah ho hin, ahithei ahile, thudih pa hi apotdoh na thei dingin na, thudih pa hi mitin in aseidoh na thei dingin, hiche pa hi eiho le eiho kicontrol jo leu hen na, kicontrol hitin, henge mipi mihem hina chu khat chun ingai ma thei jong ahin sei thei ahi na, ahin sei ding mong ahi ti pa hi lamkai hon kihet leu hen, thudih pa hi eiho nam sunga hin hung pengdoh thei intin, imaban uva ikinepnau gamtum pa hung hi nai diuvin te, nai jo inte, nai jep inte ti pa hi keima kona kahin sei ahi e. Ahile, sir pa nang hiche chungchon a chu nang ipi seinom nanei em? Gih nasah am, gih nasah lou ham, hiche pa chu nang themkhat nan sei thei ding ham? Hiche chu adih chet ahi in na. Khat in hangsan tah thil asei jongle, nasei dia lom ahipoi. Ahilou ahile, warning kipe ham, kouna mu ti ho na. Chuchu ahitah jeh hin, thupha sei chacha ho joh hi mi phalou. Tha chimit hilou. Thupha sei chacha ho hi, ipi ham, imai ngal sah lou, mai ngal lou a ilhadoh ti tabang hi chu. Eiho umchan hi na. Khat in thudih ahin sei le, achunga ipi ham, action kila ti ho, tabang ho hi. Eiho lah a hin nasatah a chu hi ithipna lampang in aumdoh in. Chujeh hin khat in thudih seinom mama hen lang, thupha seinom mama jongle seidoh theilou. Akanchah khat um tabang ahi na. Ikivaihom dan pau chu. Free tah a hi, free tah a, zalen tah a thu seidoh theina hi, eiho lah a hi hahsa, ahahsa langa chedoh hita chu tua hi na. Adih e. Eiho hi thengtah sei dinga chu freedom, free tah a thusei theina dinga hi eiho democracy hiuvin na. Ahinla ikivaihom dan u, ikimanchah dan u hi ivet na hile hin North Korea na, North Korea te thon akikhehna hi um be tapou louvin akimu tan. Hijeh chun danger mama jingin, thusei le sah jong ahah tan. Hijeh chun seibe le hen ajole eini jong ipi ham, mi ngaima khat dong kiseidoh intin, vohcha jong ivah hon pon na, hiche chu hichan chun na ngai tin, question dang a na lut tai ti o, sir. Okay. Apollos, CKZVV khat kahi nan, Bro Santosh, lungneo lou din kahin theisah e. Ajeh chu, agam kai cheh a VV kium ahin, itup u khat, idoi u khat, hichu ipi ham vang hin sei o. Kipa umin, amun amun a eithasat a, ei support ho chu chunga avelin kakipana kahin sei kit in, itup u, idoi u chu gamtum a kivaihomna. Chuchu ahi pen in, hiche chu geldoh jingin, ipi suh hen lang, ipi kon sei jongle, ilungtup pau hi tuchung beh a hi imuso lou ahile hin, eiho dinga step dang um talou ahi na. Hiche khel a hi chance dang kihong talou ding ahi ti hi kamu dan ahin. Hijeh a hin kanam mite ho kithutuh di mu hitin, hangsan tah in, tuchunga itup idoi pau hi vang, imuso teitei na diu ahin, dingkhom u hite, ti chu ngailutna sangpen toh kahin tep ahi. Kipa um e. Question abana che kit hite. Thimboi Khaute. Ji anei nailou le, eimi numei or apa langte, Bro Santosh, atin, hichepa hi ajon ana sei tan, eimi toh kakichen lou le, koi toh kichen ding ham ti chu ajon question jong answer ana pe tan na. Ti chun themkhat, question aban pa hi ana che pei kit u hitin, Ginlhouvum. Bro Santosh, na dukan hoilai ham, kahung holdoh nom e. Hiche jong chu ajon ana sei tan, hijongle, ama in question, ama kona question ahi jeh chun sir khatvei nahin sei thei kit ding ham? Kipa um e, che, location chu ahile, Tuibung, Harmon Veng akitin, opposite Samaritan Hospital. Chulai khu ahi jing e, Santosh Online Fast Food ti banner kitah ding ahi. Ana holdoh u hitin, ajon jong isei tauvin, ana jon teitei u hite. Lalcha, bro. Henge. Bro, naneo a pat hoilai a nahung khanlet ham, chule nanu le napa jat chom chom ahin, India state danga na um kha hitam? Kaneo a kona, ajo a kasei kakho Tuilaphai a chu peng kahin, hiche lai mama chu hung khanglen a, high school jong hiche lai chu kahin jo ahin na. Mun dang a hin kache chu kache jin, ahivangin, permanent address tua kaseina mun kakhosung a Tuilaphai chu ahi jingin, India Ka um chu ka um pon hijongle, tour type in na. Once in a year ho vel a hin ka potdoh ji tho e. Nge. Question a ban a che kit hite. Haogouthang Simte. Kei thudoh dang, kin thudoh da jing nge, kahin doh nom chu ahile khatvei hung nui o ati. Thank you. Henge. Nui ding mai, nui chu ha lou pen he na. Henga. Meitei ho question jong hi atam thim in, hijongle Meitei te hi question ho hi ana skip tau hite. Question a ban a che kit hitin, L Ningvei, Sopi Santosh hi miching tah din kamun, nam angailut dan hi, mopohna khat vang apoh lou ding hi, apamai vale, Pathen in phattheiboh hung chang jing hen, love from Assam. Thank you. Kipa um mong mong e. Question a ban a che kit hitin, Lunminlin Haokip. High school kai laiya ka favorite teacher ahi sir pa chu, ji anei tam chule thudih hin chepi jing hen. My dear student, kanei naipoi. Nei encourage in kakipah e. Henge. Question a ban a che kit hitin, Lunminsiam Kipgen, U Santosh, na thusei achaina lang le, na kipah u le, khut nei behpeh uvin lang, tin hin sei kit o, nal kasa vale. Hoilai ham kha, ka dialogue chu ajah kha hi mai thei di hana. Henge. Nge, nge, chu chu. Ave jouse kho ila beh diu hi mai lou di hana, jo le. Nge. Jo phat le achaina lang le khut ha beh a nei beh ding u ahi a. Lhingneo, Lhingneo. Hoilai a um ham, Christian ham ahilou le ipi ham? Ajeh pen a, ipi jeh pen a Kuki nam na ngailutna na nei ham? Eiho VV ho le nam sepai hon Meitei numei chapang chunga suhset khanset neilouva Meitei ten Kuki numei suhset sattala anei uva chapang aping lhat til chan gei jong ngailutna neilouva abol u hi aman ipi ngaidan anei em? Ka umna min, ka umna jong chu ajo a kasei ta ahin na. Avel in sei da tang kating. Kapa jong chu Christian ahin na. Christian kahiuvin. Chuting le abana chu Meitei ten, eiho, Kuki volunteer ho in Meitei te chunga, numei chapang chunga suhset khansetna neilouva, ipi atia hile, Meitei ten eiho, nu nao chapang, naosen aping lha chan gei, hitabanga hi kichepna anei u ham, napohnatna neokhat hijongle hin sei in ti hi sir achaina lang chu. Tu chunga eiho nu nao chapang kibolna ho vang chu mihem tu dingin jong dei um pon, mihem bol a kibol lou, gancha bol a kibol ahitan. Hiche vang hi ihinkho a suna lheh jingin na. Alim ho imu teng jongle hin emotional kiche jing ji ahin. Ei sopi, ei nu, ei naote dia jong igel ahile chun chu chu kigel mo jing ahin na. Abing jingin. Ipi hijongle, eiho chu itobang bol nom jongle, ahen, bolna ding chance jong atam atam ding hi chu. Ahivanga, eiho chu ikikheh nau chu Christian ihiuvin, amaho chu ahing hou lou hiu chu. Pathen hou, eihon Pathen hou, amaho chu ahing lou, eiho chu ahing. Ahing hou te le ahing hou lou hou te chu akikheh nau chu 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 ahin na. Ahing hou te chun ijakai hin thil hi ase apha kilheh khen thei chu. Chijeh a hi Pathen jal a tuni chan gei a hi, amaho nei bang inei pouvin, amaho bangin power inei pouve, hijongle power achung langa kon imu jing uvin na. Ithilto ho, ijakai ho igel ahile, hiche ho jouse ipi jeh ham itile, mi um um a i um lou jeh u ahi ti chu, imit tah uva jong mu thei, hoitah in ihechen mama uve ti chu achom lampi a isei thei u ahi na. Henge, sir. Kipa me kichen sah jingin. Question abana che kit hitin, Esther Haokip. Ipu ipa ten ina sah nau mina amin lhing ipi ham? Chule hoiya cheng ham atin, ajon jong asei tan, aumna chu. Ahi chu i umna jong hi, khatvei isei ahile chun chu ngansi jing hoitin, sal nagel thei ahile, ipu ipa teuvin, eiho speaking mina, namin pa chu khatvei request nungjuiyin chu khatvei nahin seipeh thei kit ding ham? Kapu min chu Holkholet ahin, Holkholet Letkholun kahi. Nge. Question abana che kit hite. Kapu chu Touthang ho ahin na. Kamin lona pa chu Touthang ho ahin. Holkholet ahin, ahinla, aji achate chu Shillong a um uvin ama vang aum tapoi, kapu jong um talou. Nge. Question abana che kit hitin, Lydia. Sopi Santosh, natom ngaina le nathilpha bol ho jong kana ja jinge. Mabana jong pan hinla jom jingin chule kadoh nom chu nanu napa damna lai hinam, ipi pi na natoh ham? Tua chu question chu avel a kan dong kit ding ham? Henge sir. Kanu le kapa chu aum tapon, eidalha tan kanu le kapa in. Abana chu ipi tai. Sorry. Mabana, natom panna ho hi kana ja jingin, mabana jong pan hinla jom jingin. Chule, kadoh nom chu nanu napa dam hinam, atin tuna sei tan, ipi pi na natoh ham, ati hi sir. Okay, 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 I see. Nu le pa chu um tahih jongle, leiset chunga hin, Pathen jal in nu le pa tampi kanei, eingailu atamin na, kalung an olmo poi, chule, kakihinsona ding, Pathen in talent eina peh chu Bible jil jongleng, thilsem lampang hin training kanei poi hijongle, hitia neh sem momo hi kalung ana lut in na. 2019 a chun, hiche tua kana toh hi kahin pat ahin na, fast food hi. Tuchan a hi Pathen jal a kachepi jing ahi e. Nge. Question abana che kit hitin, Kikim Baite 7092. Bro, hoilai ho nahi ham, atin ajon asei tan, kum ijat nahi ham, ati e. 1989 born kahin, certificate ho vang 92 ahin, hijongle ken, kakum tahtah pa bou chu kajui kachepi in. Tukum December le hin 35 ding kati. Henge. Nampi a dinga, gollhang tahat lai tah ahi e. Sir Santosh hi. Question abana che kit hite. Tommy Singson, Brother Santosh kahin kipapi ji e, nanam ngailutna jal a, nahoulimna ho kahin mu in, chule, ken kahin doh nom chu ahile, ji le cha nanei hitam, chule namin hi eiho pao a ipi ham, tin asei tan, Santosh bou ham, ahilouleh ipi ham, tin. Chule, hiche ho chu, question sir pa in answer hin pe da tan tin na. Hiche video hi Tommy Singson in avet na hile, na question ho hi abon in ajao suh tai. Hijongle ama in ahin question pa chu abon a simlhahna kahin nei ding ahi o. Damsot in lang, hat jing in lang, nampi a dingin nikho khat teng le lamkai pha hung hi teitei in, love from Assam, Karbi Anglong. Kipa e, Tommy. Question achaina lam ihung lut ding ahitan, question jong atam tapon, Tingneikhol akitin, Sopi kahin kipapi e, gam le nam nangailutna jal a napanlahna ho, Kuki chapa din nalhingsel tai. Kahin doh nom chu ahile UTV a napanna sunga hi, gentheina nakisah lheh em, ole iti nagel em, kahet nom e. UTV ka support thu a kasei ahin, kei chu a UTV a kaga jao khel poi na. Isei banga chu a UTV a khel a kakipang hih jongle isei banga chu mun jouse, line jouse a ipan khom pau chu thakhat ihi nau pa chu vetsahna na. Akei pen chu a front line a duty in kaga jao dih poi. Hijongle, hiche langa amaho pan jal a chu en langa sum kihol thei, sum ihol hol chu apoimo dungjui hita hi neo chacha hijongle pan kila ji hiche chu ahi bou e. Henge. Gal muna, ahilou duty muna, pang seh seh ho khu, galsat nam sepai ahi pouve na. Sum le pai a pang thei um intin, ahilou le achang ngaito thei um intin, media maiya thusei thei um intin, hiche jouse chu hung kigop kingai le nam sepai. Abon uva chu nam sepai, nam galsat ihiuve. Hijeh a chu Sarpan jong aman apan theina chu ipi ham, media pan thei ham, ahilou ahile sum le pai pang thei ham, apanna pa chu tuni nikho a eiho hin ina het jal u le, ina mu jal uva chu tuni nikho a hilai, keima imacha hi jongleng, hiche kei channel a hi kimuto thei u ahin, hijeh chun i umna mun cheh uva kisupport to jing u hitin, kiseiset, kidem ti ho hi bol pou hite. Question aban a che kit hitin, Hingneikim Haokip, khatvei hingmol langa hung kit o, lunghel aume. Hingmol chu Leimata lang hi. Phai, i damna u le i kimuto diu hi nai o. Henge, Pathen in phat pha, phat hoi eipeh uva, zalenna, zalen gam ihin mu teng ule, ibon chang kei uva, nikho khat teng le, hingmol langa chu ihung thei u ahi e. Question aban a che kit hite, Dominlen Lhungdim, a family background hetchet ding kanom e, atin, hiche jong hi ajon jong asei tan, a family ma background ho chu, hijeh chun nahet nom a ahile, hiche video hi abul a pat achai chan gei navet na ahile, a family background ho jouse chu detail tah in ajon langin asei tai. Question aban a che kit hitin, Ngambom. Kuki kiti hi ipi bola eiho lah a apom theilou kium jing ahidem? Ipi jeh ham ipom theilou nau hi lungset tah in nangma in nahet khamkham hin sei o, ti. Kuki history a jong umsa ahin, koiman pom nom hih jongle aumsa akihin, ahisa akihin. Chulai a pom theilou, amin ja nomlou teitei ho hi foreigner iti diu ham, refugee iti diu ham, himai lou ding ham na. Kuki kiti hi eiho a dinga hi alen alen nation khat ahi na. Ajeh chu Kuki min bou a hi gamtum idel thei u, Kuki min bou a hi zalenna imu thei u ahi na. Henge, Thadou kiti ho chu, iham tile, noise na hipon, kei jong Thadou kahi e, kei jong Thadou speaking khat kahi e na. Ahinla, Thadou seh seh chu kapom a Kuki chu kadih ahile, hiche chu hithei lou ahi. Phatna ahilou ahile, hiche state, Kuki state ti ho imu lou ham ti ahile, tulkhang banga hi chihna, thepna, ahilou ahile, computer knowledge anei lou jeh uva chu tuni chan gei a hi zalenna imu, ina mu lou thu ahi na. Hijongle ipu ipa teu chubanga mol uva, chubanga lekha hetna ana neilou vang uva, Kuki mina hichan gei a chu sapkang ten adou thei uva ahile, tuni nikho hi ipi bola nang le kei in Kuki hi ideimo ham na. Hiche Kuki deimo ho chun thengtah in kasei ahi na, history pa hi anung vet lou, history umsa Kuki thusim hi asim lou jeh u le, ahet lou jeh uva Kuki hi adeh u ahi tin ken vang thengtah in kasei ngam in ahi. Henge Sarpa, ikihou hun jong ana sot jep tan, ahung sot jep tan. Ipi hile, question answer ibol hun chan chu hung hi intin. Sarpa toh tuni nikho a question answer thinglel le lhasam tah a kahin bol hun hi, hichan chu hung hi intin. Mihem hina jal a, nam mipite henga seikhel, ahilou le seival, akilom lou behseh a kampau kaman kha hon um ahile, lungset tah in nam mipite hon in ngaidam uvin lang. Sir, hiche video a ho jouse a dinga, achaina dinga hi nangma in ipi thumop nanei nom am? Na last message nanei nom ahile phat chomcha nahin lah thei ahi e. Kipa um lheh jengin, imacha lou tabang hijongleng, nei khohsah nau jal a tunia hiche lai platform khat hung kigongdoh thei ahi jeh hin, chuteng le hitabang hin gongdoh a, loipa Kennedy Official Channel jong hi hatah in ana support u hitin, nam ngailutna ding jal a apanlahna ho hi vetton um lheh jengin, chuteng le kei jong imacha kahilou, hijongle nangho in ngailutna loupi tah nei chan nau hi kakipah e tilou, sei ding dang jong kanei deh poi. Kuki kiti hi ingailu mong mong uve ti kei video a kona hin kahin mudoh in, kamudoh thah cheh cheh in na, Hibanga kingailu te ihi jeh uva hin, mabana jong hin, nikho khat teng le hin, ikipan khom dan u le, idin khom dan u hi, nikho khat teng le ga iso thotho diu ahi ti chu, kakinepna ahat cheh cheh nalai in, mabana jong, Pathen in kingailu jom jing dingin eima pui jing uvin tin, nei tahsan nau le, nei kipapi nau hin, ichan ham khat in kei jong kahinkhoa, kei a dinga ding ding le kei a dinga pang mi ijat ham khat hi kamu thah cheh cheh in, tuhin kithi jong le thi man um ding ahitai ti chu, kamu chen lheh jengin, hichana ei support a, hichana ei ngailu ho jouse, nachung cheh uva kakipana, hiche loipa, Kennedy Kipgen Official YouTube channel mangcha in kipa thu kahin seiyin, nabonchau chunga Pathen in nangho jong phatthei naboh intin, kakipah e ti chu kahin sei inte. Nge, kei jong kakipah e. Chutah le, veho jouse, hiche video hin veho jouse kipa ding jong katahsan in. Hiche Sir Santosh hin, nge Santosh jong ti dau tina ngai poi na, hiche chun Lulun. Sir Lulun hin ama hin YouTube khat hi ama hin ahin kihon thah in. Hijeh chun namipite hiche video hin veho jouse hin, hiche Sir Lulun YouTube channel jong hi lungset tah in subscribe nabolpeh cheh u hite. Chule hiche video a hi description a hi ama channel link kahin koi ding ahin, henge. Hijeh chun sopite ho, Sir Lulun, ama hiche a channel jong hi ana veu hitin subscribe nabol jing leu hen ama jong hi subscriber mihem kiti chu, YouTuber kiti chu subscribe a hi pa hi akal louva, akhan louva hile hin ibol ding khat, ithanopna khat jong chu kibol nom lou, kithase thei mihem hina chu ahijeh chun ama jong tu sanga hi, hiche a video a khu content ajat jat mipite ho kitilkhouna thei, mipite ho thahatna thei ho hi ahin semdoh jing theina dingin lungset tah in ama channel jong hi subscribe nabolpeh cheh u hite ti chu achaina a kahin sei hin tin. Sir pa, naphat mantam tah nahin peh a, jan sot nung hijongle, video te ho hi apat a pat achaichan gei sem thei dinga um jeh in nachunga kipa thu kahin sei kit in. Chukit le, Pathen in phat pha eipeh uva, damna eipeh uva ahile, nikho khat teng le hin, kimaito a kihoulimna ding, ikihoulim hon ding jong kakinem in, hiche i umnauva damsel sel u hitin, itoh ithamnauva thasetna imacha nanei pou hitin, hat jing utin, hang jing u hite. O, sir. Okay.